Ini a nen fu a Tata, fu a Pikin, èn fu a Santa Yeye. Amen. Lobi fu Gado Tata, nanga a bun prakseri fu Santa Yeye, musu de nanga unu. Sosrefi nanga yu tu. Oké, ala sma, welkom ini a moi dienst fu tide, na zevende zondag fu a yari. Leki lo sma, wi abi a gwenti, fosi wi e bigin wan Santa Mis, wi e begi makandra nanga Masra Gado pardon. Want wi ala na libisma, nanga ala wi bun sani, ma son leisi wi e misi tu. Dati ede wi e begi makandra pardon, wi e begi Masra Gado pardon, fu nanga wan fri krin ati un kan hori a kerki fu di mamanten. Èn a gwenti, wan owru gwenti de, di bijna un kon fergiti en ini a Lumso kerki, te wi e taki na mi fowtu, na mi fowtu, dan a gwenti ben de fu wi e naki tapu wi borsu. Fu sori taki na mi fowtu trutru, mi teki mi fowtu. Ya, ma te mi luku na kerki, bijna ala sei un kon fergiti a tori. Ma de wan moi sani, èn mi wani begi unu fu wi e teki a gwenti dati baka. Kon un begi pardon fu sondu. Na fesi fu na Almakti Gado, èn na fesi fu unu, mi brada nanga sisa, mi e taki mi du sondu tumusi, nanga prakseri, nanga wortu, nanga du, èn nanga misi. Na mi fowtu, na mi fowtu, na mi bigi fowtu. Fu dati ede mi e begi Santa Wentye Maria, ala engel èn ala santawan, nanga unu tu, mi brada nanga sisa, fu begi Masra wi Gado gi wi. Meki na Almakti Gado sari wi. Meki a gi wi pardon fu wi sondu èn a tyari wi go ini a libi fu tego. Amen. Meki wi begi. Masra wi Gado, bun ati Tata fu wi. Masra, di mamanten wi e gi yu grantangi dati un wiki, un si wan nyun dei. Wi e gi yu grantangi dati un miti makandra leki bribisma. Èn wi e begi yu, Masra, meki a kon makandra disi, a kerki di wi sa hori makandra, san de wan bresi gi wi ala. Wi di de dyaso, nanga ala sma di e arki e luku a moi kerki fu di mamanten. Masra, trutru opo wi ati, fu wi kan yere den boskopu di yu abi gi wi. Bika yu, Masra, abi wortu fu libi. Yu o leri wi fu no libi leki grontapu sma, ma fu bribisma. Masra, meki a kerki fu di mamanten trutru kan de wan bresi nanga genade gi iniwan fu wi. Wi e begi yu so ini a nen fu Yesus Kristus. Èn wi de makandra nanga Santa Yeye, wan Gado di e tiri hemel nanga grontapu, tego tego. Amen. Amen. Èn now un sa go arki na den leisi fu di mamanten. A fosi leisi pisi kmoto fu a buku fu Samuel a profeiti. Samuel hari gwe fu go suku David na a drei sabana fu Sif. A ben teki 1000 fu den moro bun surdati fu Israel nanga en fu go suku David. Di neti tapu, David nanga Abisai go na den surdati. Dan den si Saul. A ben e sribi na mindri sei fu a kampu. A ben sutu a lansri fu en fasi ini a gron na en edesei. Abner nanga den tra surdati ben didon lontu en. Ne Abisai taigi David: Tide Gado gi yu a feyanti fu yu abra na yu. Meki mi dyuku en fasi na a gron nanga en eigi lansri. Wan leisi nomo mi o abi fu dyuku en. A di fu tu leisi no de fanowdu. Ma David piki Abisai taki: No kiri en. Bika iniwan sma di wani du wan sani nanga a wan di Masra salfu o kisi en strafu. Ne David teki a lansri nanga a watra kroiki na a edesei fu Saul, dan a gwe. Nowan sma si en psa. Nowan sma ben sabi san psa. Nowan sma wiki. Den alamala tan sribi doro fu di Masra ben meki den fadon na ini wan dipi sribi. Dan David koti a dal abra go na a tra sei. A go tnapu na tapu wan bergi di ben de fara fu a bergi pe Saul ben de. Dan David piki en taki: Kownu, luku a lansri fu yu dyaso. Wan fu den man fu yu kan kon teki en. Masra e pai iniwan sma di e du bun èn di de fu fertrow. Tide Masra ben gi yu na ini mi makti. Ma mi no wani kiri a wan di Masra srefi ben salfu. Wortu fu Masra. Wi e taki Masra grantangi. De Heer is barmhartig en welgezind. De Heer is barmhartig en welgezind. Verheerlijk mijn ziel de Heer. Zijn heilige naam uit het diepst van zijn wezen. Verheerlijk mijn ziel de Heer. Vergeet zijn weldaden niet. De Heer is barmhartig en welgezind. De Heer is barmhartig en welgezind. Hij is het die uw schulden vergeeft, die u geneest van uw met zijn gunst en erbarmen. De Heer is barmhartig en welgezind. De Heer is barmhartig en welgezind. De Heer is barmhartig en welgezind, lankmoedig en goedertieren. Hij handelt met ons niet zoals wij verdienen, vergeldt ons niet onze schuld. De Heer is barmhartig en welgezind. De Heer is barmhartig en welgezind. A di fu tu leespisi, komoto fu a fosi brifi fu apostel Paulus gi den bribisma fu Korinte. Na so a skrifi taki: Adam di ben de a fosi libisma ben tron wan libilibi sili. A laste Adam tron wan yeye di e gi libi. A yeye skin, a no a fosi wan di e kon. A grontapu skin e kon fosi. Baka dati a yeye skin e kon. A fosi sma na fu grontapu. A meki fu doti. A di fu tu sma kmoto fu hemel. A libisma abi a srefi skin san a fosi libisma ben abi. Na so ala sma de wan nanga a wan di kmoto kon fu hemel. Sorry. Na so ala sma di de wan nanga a wan di kmopo fu hemel sa abi a srefi skin leki a di fu en tu. Dan soleki fa un ben abi a fasi fa a sma di ben meki fu doti, na so un o abi a fasi tu fu a man di kmoto fu hemel. Wortu fu Masra. Wi e taki Masra gaantangi. Alleluia, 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 alleluia. Ik heb u vrienden genoemd, zegt de Heer, want ik heb u alles meegedeeld wat ik van de Vader heb vernomen. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Masra mu de nanga unu. Leisi pisi fu a Bun Nyunsu fu Masra Yesus Kristus, soleki fa Lukas skrifi en. Ede marki 6, den leisi pisi 27 te nanga 38. Meki Masra opo wi ferstan fu ferstan den wortu fu en. A opo wi mofo fu bari panya a bun nyunsu, èn wi dati, wi opo wi ati fu ontfang a Gado wortu nanga respeki èn nanga bribi. A ten dati, Yesus taigi den man di e teki leri fu en, sobun so den apostel fu en taki: Yu mus lobi yu feyanti. Du bun gi den sma di no man si yu na ai. Blesi den sma di e fluku yu. Begi gi den sma di e du yu ogri. Efu wan sma naki yu na yu wan sei fesi, drai a tra sei gi en. Efu wan sma teki yu empi, gi en yu ondrobosroko tu. Efu wan sma aksi yu wan sani, gi en. Efu wan sma teki wan sani fu yu, no aksi en baka. Libi nanga trawan soleki fa yu wani tak' tra sma mus libi nanga yu. Efu yu lobi soso den sma di lobi yu, sortu blesi yu abi? Bika den sonduman srefi lobi den sma di lobi den. Efu yu e du bun soso gi den sma di e du bun gi yu, sortu blesi yu abi? Den sonduman e du a srefi sani. Efu yu e leni soso den sma di yu sabi taki den kan gi yu baka, sortu blesi na dati? Den sonduman srefi e leni trawan fu kan kisi a srefi baka. Nono. Yu mus lobi yu feyanti èn du bun gi den. Leni sma sondro fu prakseri taki den mus yepi yu baka. Na sowan fasi yu pai na Gado o bigi. Èn yu sa de trutru pikin fu a moro hei Gado. Bika Gado bun gi ala sma. Gi den sma di no sabi san na tangi, sosrefi tu gi den takru-ati sma. Yu mus abi sarati, soleki fa a P'pa fu yu na hemel abi sarati. No suku fowtu na trawan, da trawan no o suku fowtu na yu. No krutu sma, da sma no o krutu yu. Gi pardon, da yu o kisi pardon tu. Gi na sma, da yu o kisi baka bun furu, ya, bogobogo psa marki. Bika na a fasi fa yu e gi, na so yu o kisi baka. Wortu fu Masra. Un teki den wortu disi tru ini a gron fu un ati. Un tyari en go panya gi den trawan di no man de na un mindri a momenti disi. Ma meki den wortu disi tranga a bribi fu un dei fu dei, ini a makti nen fu Masra Yesus Kristus, wi Masra. Amen. Lespeki brada nanga sisa. Koning Saul ben feti nanga a srudati David. Koning Saul teki wan 3000 sma, bijna wan heri legre, fu lon na David baka. A lon na David baka no fu du en bun, ma fu kiri en. San na a lutu fu a ogri-ati di koning Saul ben abi gi David? Dati un mus aksi unsrefi. A lutu fu en na dyarusu. Masra Gado ben poti koning Saul leki a fosi koning fu Israel, a salfu en, èn a ben de koning. Èn ini a bigin, a du a wani fu Gado. Ma dan di Israel ben abi fu feti furu nanga tra kondre, èn David ben de wan echte fetiman. Den umasma na Jerusalem, den ben singi e dansi na strati. Koning Saul kiri 1000 sma fu den feyanti. Ma David kiri 10.000. Èn a tori dati no switi gi Saul. Dyarusu bigin nyan en ati. En ati kon bita. Sorry. Koning Saul no man teki en dati David moro popi moro leki a kownu srefi. Èn a suku wan fasi fu saka David. Dyarusu na wan moeilijk sani ini a aladei libi. Efu yu luku ini a Bijbel, a fosi sma di den ben kiri, Abel nanga Kain, na dyarusu meki Kain ben suku fu kiri Abel. A no so? Dati ben de a eerste wan. Wi si en dya na Saul nanga David. Èn efu yu luku na ten fu Masra Yesus, den sabiman fu buku, di ben stuka a santa buku bun, nanga den Fariseiman, den no man si taki Masra Yesus hari moro furu sma di ben arki a preiki fu en, moro leki den Fariseiman nanga den sabiman fu buku. Èn den ben suku fu du ogri na Masra Yesus. Èn na dati meki Masra Yesus dede. Dyarusu na wan sani a no soso fu fosten. Ma dyarusu na wan sani fu disten tu. Want sortu organisasi yu kan sori mi pe dyarusu no prei wan bigi rol? Sortu bijna oso libi pe dyarusu no de? Sortu kerki, bribi gemeenschap pe dyarusu no de? Kon un de eerlijk. Dyarusu prei wan bigi rol ini a libi makandra fu wi, ini a bribi libi fu wi. Son leisi eigenlijk un no firi en taki na dyarusu e meki wi ati kon bita, na dyarusu e pori a libi makandra fu wi. Mi p'pa, di mi ben yongu ete, a taigi mi taki, boi, dyarusu na wan moeilijk sani, ma a de ala sei. Dus no skreki efu wan dei yu o firi taki yu dyarusu. Ma wan sani yu mus sabi. No wan sma no mus si, no mus firi taki yu dyarusu tapu en. Hori a dyarusu gi yusrefi. Dan no wan sma abi last fu en, èn yusrefi es'esi a o saka tu. Dyarusu no mu pori wi libi makandra. Dyarusu no mu pori wi kerki libi srefi. Want a de ala sei. Efu wi waka na Yesus baka, a evangelie fu tide sori wi taki wi mu abi wan tra waarde, norm, leki den sma fu grontapu. Yesus taki, kon mi luku en baka. Yesus taki, den ben taigi un fu lobi, Yesus taki, lobi den feyanti fu yu. Ini a grontapu, wi e lon gwe gi den feyanti fu wi, of wi e feti baka nanga den. Ma Yesus taki, no du so, lobi den. Yesus taki, blesi den sma di fluku yu. Ma san wi si ini a libi makandra? Te wan sma fluku trawan, dan a trawan e fluku baka. Dan koskosi e go over en weer. A no so? Èn a ogri kon moro bigi. Den wortu fu a fluku kon moro tranga. Efu yu koni, dan yu no taki noti moro. Meki a trawan taki na en frantwortu. Libi en gi en. No taki noti. Ma Yesus kon poti moro fara. Yesus taki, no tapu yu mofo wawan, ma Yesus taki, blesi a wan di e fluku yu. Dus wi mu blesi a wan di e fluku wi. Èn dan a wan di e fluku wi, a o prakseri taki, fa mi kan fluku wan sma di e blesi mi, dan mi no bun. Dan dape yu e tyari wan kenki kon toch. Yesus, ini a evangelie Yesus kari wi someni fasi taki na wi abi fu teki initiatief. No wakti trawan, ma yusrefi leki Kristen sma, leki bribisma, na yu mu du en. Yesus taki abi sari-ati, leki fa Tata fu wi na hemel abi sari-ati. Wi ala wani taki trawan abi sari-ati nanga wi, no? Ya toch? Ma Yesus taki bigin sortu sari-ati gi trawan. Dan Gado o sori yu sari-ati tu. Èn wawan leisi wi abi en fanowdu dati Masra sori sari-ati gi wi. A no so? Want wi alaman wawan leisi wi e misi. Yesus taki: Gi trawan pardon, dan unu o kisi pardon tu. Son leisi te wan trobi de, yu ben taki wan wortu gi trawan, san no ben switi gi a trawan, dan a trawan no wani taki nanga yu moro. Probleem. Yesus taigi wi taki, no wakti te trawan e gi yu pardon. Kande yu abi fu wakti langa. Ma yusrefi, yu mu gi a trawan pardon. Dan a trawan sa gi yu pardon tu. Ya? Teki a initiatief fu gi trawan pardon. Trouwens, te wi e begi, a begi pardon fu sondu san wi e begi. Èn a wi Tata san wi e begi, gi wi pardon, leki fa wi srefi e gi trawan pardon tu. Ya. Dati na fasi leki wan libisma mu de ini a libi makandra. No wakti trawan, yusrefi bigin gi trawan pardon. Dan Yesus taki, gi trawan, dan un sa kisi. Wi alamala lobi fu kisi kado, no? Ma Yesus taki no, yu fu yusrefi gi na trawan. Gi fu yu lobi, gi fu yu koni, gi fu yu ala den talenti san Gadu gi yu. Gi, dan yu sa kisi. Wan leisi mi ben gi yu a moi poema di eigenlijk Dobru ben meki en, ma un kenki en pikinso, èn mi wani gi yu baka. Bika a de wan tru tru sani. A sori wi taki wi leki Kristen suma, wi leki libisma, wi abi fu gi, dan wi o kisi. A poema go so. Gi. Te yu e gi, yu e kisi. Gi na kisi. Kisi na gi. Ini a gi, kisi de. Bika te yu e gi, yu musu kisi. Gi fu yu lobi. Gi fu yu ten. Gi fu yusrefi. Gi fu tego. Fu tego yu sa kisi. Bika gi na kisi. Kisi na gi. Tan gi. Amen. Dan wi abi a gwenti fu piki tapu den leisi pisi di Gado gi wi nanga a credo. Pe wi e taki san un ben yere, na dati wi e teki nanga heri wi ati, nanga dati un wani libi. Den sma di abi wan buku, a de na bladzijde 3 fu Begi nanga Singi. Ai. Mi bribi na Gado, na Almakti Tata, disi ben meki fu noti hemel nanga grontapu. Èn na Yesus Kristus, na wan pikin fu en, Masra fu wi. Disi ben kon ontfanga fu Santa Yeye, gebore na a nyun wentye Maria. A ben pina na ondro Pontius Pilatus. Den ben spikri en na kroisi. A ben dede èn den ben beri en. A ben saka go na hel. Na dei di fu dri a ben opo baka na den dedewan. A ben go na tapu na hemel. A sidon na leti anu fu Gado na Almakti Tata. Drape a sa komopo hori krutu na den libiwan èn den dedewan tapu. Mi bribi na Santa Yeye, na Santa Katoliki Kerki, da gemeenschap fu den santawan, da pardon fu sondu, da opo baka fu skin, den libi fu tego. Amen. Dan now un sa kari wi nowtu, tyari wi begi na Gado fesi. Open. Masra wi Gado, na yu leri wi taki un no mu dyarusu tapu trawan fu fri-ati kan de na wi mindri. Masra, wi e begi yu opo wi ati fu trutru un kan gi makandra pardon, fu vrede nanga genade kan de nanga wi. Meki wi begi. Kon un begi gi den bruya di de na wi mindri. Fu di wi e teki a leri nanga a denki fu grontapu moro prenspari moro a wortu fu Masra. Taki bun ferstan makandra sa de na ini wi oso, na ini wi famiri, sosrefi tu na mindri den tiriman fu a kondre disi. Taki a lobi nanga a fri fasi fu Masra kan sori ensrefi na ini wi. Meki wi singi èn begi. Meki wi begi gi den nowtu fu grontapu. Taki Gado sa yepi den kondre di e sungu, den presi pe gron e seki, pe faya e spoiti kmoto ondro doti kon na libisma tapu. Fu kowru ati gi den kondre pe feti e feti dei nanga neti. Gado genade gi den kondre pe sma e pina, pe dreiwatra nanga ala sortu takru siki e kiri libisma. Taki Masra sa luku wi nanga en bun ati. Meki wi singi èn begi. Meki wi begi gi moro pristers fu wi eigi doti, diakens, fraters, zusters, catechisten, wrokoman nanga uma. Meki Masra yepi wi ini a ten di wi musu wakti ete, fu wi kon ferstan a fasi fa a wani taki a kerki wroko musu waka. Meki wi singi èn begi. Meki wi teki wan momenti fu tan tiri fu begi na ini wi eigi ati. Meki wi singi èn begi. Amen. Masra wi Gado, yu no wani un pina, ma yu wani un abi bun libi. Wi e begi yu, Masra, teki ala den begi disi ini a makti nen fu Yesus Kristus. Èn disi doro na yu leti anu sei e begi gi wi. Tide ala dei fu wi libi te tego tego. Nanga a amen disi, un kon doro na a kaba fu a konmakandra fu a wortu, dan un sa abra go na a tafra. Let Wi e brisi yu, Masra, Gadu fu ala sani. Na yu ben gi wi na brede nanga na wini disi, di komoto na wi gron, èn na wroko fu libisma anu. Masra, wi e begi yu, teki den presenti disi, brisi den. Meki den sa tron gi wi na santa skin nanga brudu fu yu tumsi lobi pikin, wi Masra Yesus Kristus. Amen. Wi Tata na hemel, luku san wi poti tapu yu altari, brede nanga win. Wi e gi yu baka san yu ben gi wi fu libi. Meki wi begi, brada nanga sisa, taki Gado wi na a makti Tata, teki wi begi. Meki Masra teki den presenti na wi anu, fu gi en grani nanga glori, fu na bun fu wi nanga en heri santa kerki. Masra de nanga unu. Sosrefi nanga yu tu. Opo un ati. Wi opo en kaba gi Masra. Meki wi taki Masra Gado tangi. So a fiti, so a leti. Fu tru, santa Tata, a fiti èn leti fu wi gi yu da ala dei èn ala presi, na nen fu Yesus Kristus, yu pikin di yu lobi sote. Nanga en yu meki ala sani. Yu seni en gi wi fu a pai fu wi fowtu èn fu a lusu wi fu a ogri. A teki wan skin na krakti fu santa yeye, a gebore na wentye Maria. A kon fu du ala yu wani, èn fu hari kon makandra na ala suma mindri wan santa pipel di mu de na pipel fu yu. Fu dati, na en pinaten, Yesus bradi en anu na kroisi fu puru a dede, èn fu sori wi sa opo baka na dede tu. Fu dati ede, nanga den engel nanga ala santawan, wi e bari yu glori, èn wi o singi makandra. Masra, yu de santa fu tru, èn ala bun komoto na yu. Fu dati ede wi e begi yu, meki yu yeye kon na tapu den ofrande disi, fu den tron santa, fu den tron gi wi a skin nanga brudu fu wi Masra Yesus Kristus. Na a yuru di Yesus gi ensrefi abra na ini pina, a teki na brede, a taki yu tangi, a broko en, a gi den apostel fu en, dan a taki: Teki èn nyan disi, un ala. Disi na mi skin, di mi sa gi fu unu ede. Na a srefi fasi di den ben nyan kaba, Yesus teki na winkan. A taki yu tangi, a gi den apostel fu en, dan a taki: Teki èn dringi disi, un ala. Disi na a kan fu mi brudu, a brudu fu a nyun kruderi fu tego, di sa lon fu unu èn fu furu suma ede, fu pardon fu sondu. Un tan du so fu memre mi. Disi na a bribi fu wi. Als wij dan eten van het brood en drinken uit deze beker, verkondigen wij de dood des Heren, totdat Hij komt, totdat Hij komt. Masra Gado, wi e membre fa yu pikin Yesus dede fu wi. Èn fa yu opo en baka na dede. Wi e presenteri gi yu a ofrande fu en skin di e gi wi libi, nanga fu en brudu di e yepi wi. Èn wi e taki yu tangi fu di yu feni wi warti fu wi tan na yu fesi fu dini yu. Wi e saka wisefi gi yu, dan wi e begi yu. Meki na Santa Yeye kon na wi tapu, fu hari wi kon makandra. Fu wi tan leki brada nanga sisa, fu wan enkri famiri, wan gemeente, wan kondre. Bika na so a fiti fu suma di e nyan e dringi na wan tafra, a srefi skin nanga brudu fu Yesus Kristus. Masra, membre èn yepi ala sma fu yu kerki, yu gemeente di panya na heri grontapu. Meki a lobi fu den kon moro bigi. Wi e begi yu aparti fu wi paus Franciscus, fu wi biskopu, Monsieur Karel Choenni èn Monsieur De Becker emeritus, èn fu ala suma di e sorgu fu yu pipel. Membre tu ala dedewan, den famiri di gwe na wi fesi, di e sribi now e wakti fu yu opo den baka. Sari den, tyari den na ini a brentyi krin fu yu fesi. Mi e begi yu fu wi alamala tu, sari wi, meki wi kon warti fu kisi a libi fu tego. So makandra nanga Wentye Maria, a mama fu yu pikin, nanga den apostel, nanga ala santawan di ben fiti yu ai, wi sa preisi yu èn singi yu glori na nen fu Yesus Kristus, yu pikin. Na nen fu Kristus, èn nanga Kristus, èn na ini Kristus, wi e gi yu Gado Almakti Tata, makandra nanga Santa Yeye, ala lespeki èn ala glori fu tego. Amen. Dan wi o singi a moi begi di Masra Yesus ben leri wi. Èn pe Yesus sori wi taki a Gado di wi e dini, a no de wan farawe Gado, ma de gi wi leki wan tata, wan papa di e luku e sorgu wi dei nanga neti. Wi bun Tata di de na ini hemel, santa yu nen musu de. Yu switi kondre musu fu kon, santa yu nen musu de. Yu wani mu de na ini grontapu, santa yu nen musu de. Soleki a de na ini hemel, santa yu nen musu de. Yu wini de Tata wi den brede, santa yu nen musu de. Gi wi fanowdu fu wi paiman, santa yu nen musu de. Soleki wi gi trawan pardon, santa yu nen musu de. Disi ben meki paiman na wi, santa yu nen musu de. No tyari wi go na ini tesi, santa yu nen musu de. Ma lusu wi fu ala den ogri, santa yu nen musu de. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Masra, lusu wi fu ala ogri. Meki yu bun ati yepi wi, Fu wi mu tan fri ala ten fu ala sondu èn fu ala bruya. Na ini a libi disi, ala di wi e wakti na a bigi geluku di yu ben pramisi wi, nanga na dei di wi lusuman Yesus Kristus sa kon baka. Bikasi ala kondre na fu yu, nanga glori na fu yu fu tego. Amen. Masra Yesus Kristus, yu ben taigi den apostel fu yu taki, mi e libi unu a frede, mi e gi unu a fri-ati fu mi. No luku wi sondu, ma luku a bribi fu den pikin fu yu. Yepi den, meki den tan makandra ini a fri-ati fu yu, soleki fa yu wani, yu di e libi èn tiri ala sani, tego tego. Amen. Na frede fu wi Masra mu de nanga unu. Sosrefi nanga yu tu. Meki wi gi makandra dan wan marki fu fri, dya ini a kerki, na oso a winsi pe un de. Dan un sa singi a Lam fu Gado. Ya? Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld, ontferm u over ons. Lam Gods dat wegneemt de zonden der wereld, geef ons de vrede. Luku, disi na Lam fu Gado, en di e puru sondu na grontapu. Masra, mi no de warti fu yu kon na mi, ma taki wan wortu nomo, èn mi ziel sa kon krin. Na Santa Communie disi sa gi wi genade, krakti nanga gesontu tide, èn a sa kibri wi te na libi fu tego. Amen. Amen. Kon meki wi begi. Masra wi Gado, di wi kon now na kaba pisi fu a kerki fu di mamanten, wani gi yu grantangi, Masra, dati yu ben kari wi fu sidon lontu na altari fu yu. Masra, na yu kari wi fu singi makandra, begi makandra, arki yu wortu, fu no dyarusu, ma fu gi na trawan, fu trawan sa gi wi tu, fu yu sa gi wi tu. Masra, wi e gi yu grantangi dati na Santa Communie wi mag ontvangen a libi, a lobi fu Masra Yesus. Dan Masra, wi e begi yu te wi e gwe na oso, meki den wortu fu yu gwe nanga wi, fu wi e sori den sma taki trutru wi na bakaman fu yu, wi na getuige fu yu. Masra, tan blesi wi tide, a heri dei nanga wiki di de na wi fesi, fu un kan libi makandra leki tru libisma. Wi e begi yu so ini Yesus nen. Amen. Dan un kon na kaba pisi, dan un winsi ala sma fri ati nanga bun. Je hebt ook iets te zeggen? Oké. Dan, o ya. Dan wi e go ini frede fu Masra. Èn meki na makti Gado blesi wi ala. Meki a luku wi, meki a tan blesi, tan kibri wi ala. Èn meki a blesi wi ini a nen fu na Tata, fu na Pikin, èn fu na Santa Yeye. Amen. Meki un go na ini frede. Wi e taki Masra grantangi. Je zult gaan door dorre steppen, maar je bent toch niet alleen. Je zult dwalen, soms verloren, maar ik leid je er doorheen. In een vreemd gebied spreek jij een woord dat ieder zal verstaan. Maar je loopt, zal ik steeds met je gaan. Wees niet bevreesd, want zie, ik ben steeds bij je, ja, dag en nacht. Mijn sterkte is je kracht. Als je gaat.